ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဒီငယ်တော့ဗမာလူပဲဟောခိုင်းတယ်မလားဆရာတော်ကျေးဇူးပြုပြီးမှကျမ်းစာဖတ်ပေးပါကျွန်တော်တို့ချင်းကျမ်းစာပဲပါတဲ့အတွက်ကြောင့်ခင်ဗျာဗမာလူဖတ်လို့ရမလားကျွန်တော်တို့ကဒီညဟောမယ့်ဟာကတော့ကောလောအခန်းကြီး3ကိုဟောတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Kolos a ngan pathum a hme panganak in ka van rel lai. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinlung ṭhatlonak te hna, hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk an si. Hakkauh hi siasal biak ning phunkhat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. Bawipa nih zathiang kan relmi thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tang kha ka van peh ve la keimah nih. Sihmanhsehlaw atu cu thinhun te hna, ingchiat te hna, huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrimhrim hna lai. Mi va seh mi va nehsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Nan mi Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan i phoih cang i pakhat pakhat le pakhat pakhat hmanh i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si i cucaah amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a mi nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Amah he nan i lawh chin lengmang hna hnga ding caah a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tang te ah khan nu timi um ti lo, pa timi um ti lo, ti vawlei cung kan i khat dih ti Jesuh dawtnak chungah cun nu man sang dah pa Adam ca khan ho dah ser? Ha? Zei ruangah? Adam kha mah lawng simpi ma? Nu serpiak. Bible ca nih zei ah ti? Bawm tu timi hi niam deuh maw sang deuh? Tha tein ka chim u. Eh, ka van hal ta ko la sia ban. Bawm tu timi hi sang deuh maw niam deuh? A sang deuh lo, niam deuh lo. A sang deuh na phungchim kan in thiah lo hi aw. Uvan nang te bawm tu timi niam deuh maw sang deuh? A let in niam deuh. A let in niam deuh te. Nu pawl nan le khan maw? Ha? Nan le khan maw? Bawmtu timi hi a niam deuh maw sang deuh? Okay, sia cun Ezer timi Hebrew holh na ṭial. Evi hi pa a bawmtu a ti. Adam kha nan thei lo cu pa lawng si saram hen ton tikah khan laileng te hna kha an kal ṭi hmuh hna saveh te hna kha an kal ṭi hmuh hna te khan amah kha mah pakhat lawng si tik khan a celh lo thingkung ah kai a zuang thulh saveh hna kha chui thulh hna Pathian nih khan a zoh lengmang la rem ti lo hi fate hi a tunung te camah lamah i that cang lai ti mah cun hodah serpiak Ho ah ti bawmtu le kha chim rio bawmtu le a hawi si cun bawmtu cu niam deuh te ko u niam deuh ko lo maw David siangpahrang pa nih Pathian caah ka bawmtu si ti ho dah niam deuh Makha to ko video ko nan ka zei lio khan nan chuak hin khua ruat hlah u. Nan thluak kan ruat u kan ti lengmang mi hna kha si cu. David siangpahrang pa nih Pathian caah ka bawmtu si ti ho dah niam deuh. David siangpahrang. Ha? Cucaah cun tuzan lei caan thok paoh in Malaysia ummi kan farle vialte hi pa nak nan fel deuh. Sinain pa cung kai tim hlah timi te kha cah kan duh na. Man ka lo maw? Kha tuzan thawngṭha kan i ruah dingmi hi siapa he hin saupi kan rak i ceih. hika program kan suai hlan nain ka, ka duh bikmi Bible cacang si ruang cu Pathian dawtnak tling khitkhet tein kan hmuhnak Bible cacang si. Minung kan si le ti Kolos a ngan pathum bak ah hin a chimmi cu minung nan si le ti hakkauhnak timi hi nan ngei ko la ti. Ka hakkau bak lo timi zaangfah te van ṭhu ta u. Nan hakkau maw? Nan ngei maw? Makhat a sung cem se vawlei cungah hakkauh phone ṭung zeihmanh ngeih lo. Pakhat nu hi a hak he ka ku tuk le a vapa he ko thlano ka thei hei ti. Thlano theih zong he phun ai dang ngai rua. Thlantlang nu thlano thei le anih thlano theih dan ka huat mi in thlano thei. Chin u si ya kuat ti pon a luak luak. A thlano theih dan hi huat mi ngei le Chin u si ya kuat a ti pok ti a luak. Sinain pakhat deuh cu a vapa he thlano ka thei le nga pahnih lawng ti. Nga pahnih va kawl ti. Nga pahnih kawl bak cu a vapa cu kal le ani a vapa nih khan lasi va tlaih ai. Lasi timi nan thei maw? Lasi timi cu zeizong vialte a kan tuahpiak khotu khi si cu lasi kha tlaih le zeihlan na duh ti le nga pahnih ti. Ya nga pahnih lawng cu ka nupi nih a ka cahmi nga pahnih lawng si ti. E ti le ngaleng pahnih pek. Do you know what is ngaleng? Ngaleng nan thei maw? Ngaleng pahnih te kha amah bak nih hal a lungthiang tukmi pa si cu a thluk tlamtling pah lo kan ti zong ah ma se mah bak cu nga pahnih cun patlung le an nu nih zia voi dang sun nga ror he lo ṭung lo tuan tuk na tlun ti tuan tuk na tlun ti le Lasi ka tlaih le lasi nih zei na duh ti le nga pahnih tiah na ka cahmi kha ka hal ah ka pek cu ka hong tlung. Mihrut! Lasi tlaih ahcun ma nga pahnih lawng cu na hal. Kir tiva va kal ṭhan. Hakkauh kan timi kha nan van theithiam ko lo maw? A vapa cu khi a hni he khin Lai le lai le patung hi nan thei ko lo maw? A va kal ṭhan. Lasi cu va tlaih ṭhan. Zeitin nan nu nih kan nu kan nu nih a duhmi a tling lo caah ka ra ṭhan ti. Zei le na duh ti inn ka duh lo ka duh ti le na duhmi paoh kha na ka sak piak ti la va tlung ti. An nu nih cun inn vialte kha an khuami nan rak sak piak dih hna le kan pa hi tluk hin na hruh. Lasi hna tlaih ahcun inn lawng za lo cu a chung thilri vialte teh. Kal ṭhan! Tiva kalnak han a tam por zong phi viar. Phit kha thlantlang cherry kung he na zuam lam ah ni tai. Mah cam phi dih cang la a donghnak cun pasal ka si ve lo maw ka thluak ka chuah ve cang la ti. Kan nu nih hin a ka hal peng lai ca hin amah lasi tu hi tha tein bia ka hal la ti. Lasi kha bia hal la zeitin a ti le lasi nih timi cu na duhmi rak ka hal law kan tuah piak viar la ti. Si ahcun kan nu nih a ka hal tik paoh ah hin ka kut i ka tokmi paoh sui si seh law mah cun kan nu cu ai lawm la ti. E a ti le a thase te bak kha van lak le sui ai cang. Thase te kha van lak le sui ai cang le ka ngah tuk cang kan nu cu zei paoh ka tuah piak khawh dih ko la ti le a va tlung le kan nu zeizong vialte kan tuah piak khawh dih cang ti le a van tong le an nu kha sui ai cang. Hakkauhnak timi hi minung i siasal biak he a tahchunhmi si. Siasal biak timi cu Pathian biak lo kha si. Nan hakkauh a tuk ahcun kan hak a kauh tuk si ahcun a ti ko na ten ti Pathian bia hi ka te tha te kan rel si ahcun kha vialte kha minung nih nan tuah ko na nain a ti a tang te ahcun zeidah a van chap rih ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih an dawt ṭhiamṭhiam ko hna timi te kha van chap ṭhan. Kan van relmi atu na sia dawt nih van relmi a tang te khan zeidah si ti si ahcun mi va nehsawhnak bia tu hi nan chim lai lo ee a ti. Ma cun nan kaa chung hrimhrim hin bia ṭhalo hi chuah ta hlah u ti. Bia ṭhalo nan chim maw? Ya. Bia ṭha nan thei lo maw? Bia ṭha nan thei lo maw? Biaṭha nan theih ko zei ruang biaṭhalo nan chim. Min Aung Hlaing thi seh timi pawl kha president nan si kha. Kan theih pah hna kha. Min Aung Hlaing cu thi seh ti kha kan chim ko na te khan Bible ca nih cun chim hlah seh, chim hlah u ti. Biaṭhalo i chim hrimhrim hlah u ti. Pakhat le pakhat cung zongah dawtnak bia ti lawng kha chim ko u ti. Biaṭhalo chim bak hlah u ti. Duhfah hakkauhnak timi te hi kanmah hi thlatlang kan inn pawng hi an meheh nih khan fa pahnih hrin le an innpa hna rawl ngei kho lo. Bia an meheh pi cu cutluk zong a paw zong puam ṭung lo. Zeitindah pahnih hrin hnga ti le rawl na ei kho lo. Ahodah ai nuam lo? Meheh ngeitu ma ai nuam lo dah na innpa hna? Ma cu bantuk bo ah cun nan duh maw? Kan duh lo si lo maw? Cucaah cun mi hna chuah hakkauhnak timi te pawl hi a hakkau mi ma ai lawm lo deuh. A hakkau lomi hakkau lomi ai lawm deuh si lo maw? Mathai ngan paruk a hme 33 thimi va ka rel piak ta u. Zan zan kan rel cang kha. Cucaah zeidang vialte nakin tuah u law zeidang vialte zong kha an pek hna la ti. Nain zeidang zong vialte timi ah khan hakkauh ahcun aw minung hi Pathian nih a kan pekmi kan i za lo. Hakkauh ahcun Pathian nih a kan pekmi za lo. Pakhat pa hi tiva an kal le nu pakhat nu nih khan diamond ai hmuh. Diamond ai hmuh le a diamond te bak cu pakhat pa nih zoh le a hngar tuk. Nu nu nih cun a diamond kha mi ta si le kai hmuhmi si le ka herh lo ti le nangmah i lak ti. I lak a ti pakhat na nazi pakhat chung tlik cu a ka chuh ṭhan sul la ti phang le nazi pakhat chung tli diamond pakhat te cu ngeih le seiku van jin ciammam le ka zuar la ti mah diamond te ka van zuar la le ti mah cun inn kai cawk la lo kai cawk la ti kha van ti a khan cu tluk i ai nuamh lio ah cun a khuaruahnak ah zeidah hong chuak ti ahcun an innpa pawl thil cawi hmangmi pawl kha a mitthlam ah an cuang. Ai nuam ti maw? A zuar hmanh zuar rih lo ah khan a lungre thei cang. An ka hal la ti phang cu an ka hal la ti phang. Anni a dam lomi kha van ruat la thinhang hoi. Mi hi diamond ka zuar la le ka ni dam lomi thlopnak ding ah khan tangka ka cawi la ti kha thinphang hoi. Zan ah khua ruat le an inn pawng mifir pawl kha van ruat hna le an inn pawng mifir pawl nih ka ta hen ka fir piak la ti le a khuaruah har hoi. Tuzan nih kan chim duhmi zeidah si ti cun chan tawi te kan nun chungah lungdai hnangam te kan um khawh nakhnga ti ngai Pathian sin thla nan cam nan i lawm maw? Nan hna ngam maw? Thla nan cam maw? Zeidang vialte hi a kan pe khotu Pathian si cu aw. Cucaah hika a tangte van timi hi cu nang ka hin bia ṭhalo chuahter hlah u a ti. Nang ka hin bia ṭha chim i zuam u a ti. Cu dih hnuah Bawipa nih zeizong vialte an tuahpiak hna ti hi thei u law tiah a ti. Tuzan le caan ah dawtmi u law na chim kan duhmi cu Kolos a ngan pathum a hme 16 khi kan van tarmi a van si natein pathum in kan van thok le a dihlak chimmi cu minung nan si mi tlamtling lo nan si nan tlamtlin lo caan a chel caan cun nan hak kau ko la a tak ngaingai lo ahcun nu pawl kan nih pa lawng te nan kan soi peng tlangval nan ngia bal maw Ṭha tein rak kan let u. Tlangval na ngia maw? Siama Kim Kim na ngia bal maw tlangval? Nu pawl cu kan chim la. Pa pawl nungak na ngia maw? Nuam maw? Ah, nuam an ti. Minung timi hi ti horduh cuainak thinlung te hna nan ngeih caan zong khi um ko la ti. Sihmanhsehlaw ti kha vialte hna kha kaltak i zuam u tiah a kan cawnpiakmi si. A ruang cu horduh cuainak te hna nih a chuahpimi hi a nuam taktakmi pakhat hmanh a rak um lo ee ti. Zan zan zong lian lian ka chim tuan. Pa a simi nih hin nu cungah zeitik hmanh ah fahnak na tuah la lo ka ti. Pumpak te cun ti na duh le rawl na duhmi zong nai cawk ko la, na duh le rian na duhmi zong nai ṭuan ko la, na duhmi poah nai thim ko la, sihmanhsehlaw midang cung i fahnak tuah hi Bible nih a kan senh lo. A hleice in Laipa nih Lainu sinah fahnak kan tuah la lo. Amen nan ti kho maw? Cun Lai nu nih Lai pa lo va ve hna hlah u. Ngah maw? Solo sami nih khan van ka let seh. Lai nu nih Lai pa kan vat la timi ngah maw? Si a cang ka tu nupi tong lo ding kan tam ngai cang. Miphun dang kan helh kho ṭung hna lo le. Vawlei cungah hin Vietnam pawl zong kan leh la hna, Japan pawl zong kan leh la hna, Korea pawl zong kan leh la hna la ti. Miphun dang he ai ummi hi an i hlawk lo. Zei ruangah ti si ahcun miphun dang pawl he ai um ṭimi he an i ṭhen ṭhan peng. Cucaah cun Lainu le Laipa hi tuzaan caan zongah van chim ka duhmi cu i duh ko hna usih. Celh na lo zong khin in hek pah ko. Ngah maw? Celh na lo in khin an hek ngah maw? A ruang cu zei ruangah ti si ahcun ti nunphung nih khan a kan tlaih tikah khan atu American ram zongah siseh miphun nang va va hlah ka ti duhnak kha ka chim duhnak cu si bak lo. Asinain pakhatnak cu Lai le Lai i thim ko hna si ti hi sawm kan duh hna. Si kho lo maw? Cun Lai le Lai cu zei ruang ah dah kan simpit ti ahcun kan chimh hna la. Lai pa nih hin nupi kan ṭhit tik paoh si si ahcun zungzal ca kan in ṭhit hna. Si kho lo maw? Lai nu nih teh Lai pa nan kan vat ti khan zungzal ca si ve maw? Si maw? Kha en ti ko kha kha. Le hika zawn ah van chim ka duhmi cu ka duhmi paoh van chim thluahmah ko la la te. Malaysia i ummi kan fa kan nau vialte hna kan in bochan bikmi hna nan si. US khi cu tlawmpal te khi kan van si. Malay ah atu hi thong 12 nan um tiah tuchun UN kan va leng hna. UNHCR bak kan leng kho hna Pathian dawtnak thawngin kan va ton hna le nan cazin vialte kha man chuah le minung thong 12 nan um rua tu he mah nak nan tam deuh hnga ma nan tam deuh men la te. Amah cazin i pemi lawng kha thong 12 Chinmi an um an ti. Cu chungah Chinmi lak i kan uar cemmi hna cu ti Chinmi lak i kan uar cemmi hna cu Khrihfabu hruaitu pawl khan si le cawnpiak kan duh cemmi hna zong kha Khrihfabu hruaitu ṭhiam khan si ti. A ruang cu ti minung timi hi chambaunak kan ngei cio i thazaang pek thiam timi hi Laimi nih nan thiam lo ti. Kan fiang thiam maw? Thazaang pek timi hi Laimi nih nan fiang thiam lo ti. Chinmi timi hi a miphun cu thleidannak pakhat kan ngei lo sihmanhsehlaw Chinmi nih nan thiam lo cemmi cu thazaang i pek nan thiam lo le mi soisel nan nan cak tuk ti. A kan ti bak mi si ko tu chun ah minung mah vialte kalmi kha Nazi cheu chung reng lo bia kan ruah le cucaah minung timi khi tuchun caan hi ka zawn ah kan cawnpiakmi cu nan hmurka chung in bia ṭhalo chuahter hlah u ti. Pamh nan hmang maw? Naite kha sialawm cung nung ha tu hi salem pawl nih thah an kan timh le pakhat te salen um ve kho. Zeidah si tiah cun zeilo kha kan chim cu ILCC civui ah khan Thantala miu ne maci phua nai de a chong yin nga khu pio ba ti. Chano a khu ba ma lu be pio ro me no. Eh. Thantala miu ne maci phua nai de a chong yin pio ba ka man ti le. Ba phit lu le suro sialom ka ba pio le suro salen re ka le re pam an hmang tuk ti. Khuaring tlang po ka ayan ta sa chui re ta ya sui re me ran ti ma khan atu he vok an kan tim la kan kawl thom a cha Thantlang khan sialom chu patlung le khoi ngal sa nan thei ma khoi ngal sa na ka phurh la ka ti khoi ngal sa na ka phurh la ka ti la hong tlung le na ka phurh maw ka ti le chika ku chung keimah nih cun tua cu ra le airport ma sialom chano ye khoi ngal sa be ma le ti sia thong Chin pi ne ma khamya phe ka pu bi ma ling ma re lu phit e chono yo yo chin khoi ngal sa si la lu me ra ma sia ne lu pio re re. Tuzaan caan ah chim ka duhmi cu Laimi nih hin kan fimnak ding Jesuh fimnak kan i cawnnak hnga ding ah hin Mathai, Mark, Luke, Johan rak ka zul u. Mathai, Mark, Luke, Johan aho kong dan tial? Biachia chim bal maw? Chim bal maw? Laimi nih biaṭha kan chim kho ve maw? Nam hmurka biachia zeitik hmanh chuahter hlah u timi te hi a kan cawnpiakmi si. Mah cu Jesuh fimnak hi kan i hrawm khawh dingmi ah kan i hrawm khawh dingmi hi tuzan ah sawm kan duhmi hna si. Nan sayate cungah biachia nan chim bal maw? Chim bak hlah u. Zeicahtiah cun saya ṭuan hi rak fawi bak lo cu. Si maw? Cun ṭapeh ṭuan zong rak fawi bak lo. Kalter peng, ṭuanter peng si. Zeihmanh nih vawlei cung ah a fawimi um lo sinain thazaang kan i pek ahcun aho paoh hi kan ṭhawng deuh. Si ko lo maw? Kei cu mah peng kha ka nolh peng ko la. Thazaang pek nan duh deuh soisel. Mm. Thazaang pek i a lor par kaimi kha um khawh si ve. Era mi ro chano lungwa khayu ma sai bu. Ape saka pio bi ma mimi ko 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 ma na chi re su no era ro ma phite bu. Chi thua phu lu ade. Ape saka pio in mimi ko ko pu bi ma khun a si phu be phi pa re. Ma na chi phu ma bu. Ma na chi ra kong la. Phia te khing ka tun tim pe la. Ba pio le saka pa pasaka ne rong kong ma sorry ah. Chano ron hi no ro. A foi ve bak lo chu kawl ho kan chim lo na sau tuk cang chu. Khamia ro Malaysia rui le. Chano ko te kha chia re no. Era chang khamia pasat te ma thot de saka ka le tu mia go khun a pe re saka phi ba se. Khai nupi ṭhi cangmi nan kut thlir u. Ah, pakul hmanh nan tling lo. Amiu tami chit la. Chit ba. Jesu pi pi ma chit ba. Da be ba chong le suin tu bia ka khamia ko ma chai bu. Khamia miu ti mia be khamia ko chai da. Se ko lo mo. A chit su phi ya ma ka ku ya zani be phi ya me. Se ko lo mo. ခါယောက်ျားရတဲ့လူလက်ထောင်ပါကျေးဇူးပြုတော့တယောက်နှစ်ယောက်သုံးယောက်လေးယောက်အာယောက်ျားယူတဲ့လူတွေအားလုံးမိမိယောက်ျားကိုအချစ်ဆုံးဖြစ်ပါစေ။ဘာဖြစ်လို့ဆိုတစ်ချက်ယောက်ျားတွေခမရကိုမချစ်ဘူး။မှန်ကလို့မောမိမိပါစတာကိုချစ်ပါဟုတ်လားမိမိကောင်းဆောင်ကိုချစ်ပါဘာဖြစ်လို့လဲသူများတွေကခမရကိုခရုမဆိုင်ဘူးစကလောမော kanmah kan umnak hmun te khan kanmah le kan hruaitu kanmah le kan nupi kanmah le kan far kanmah le kan ṭa a chisung phi ya me era ma sa ra nangmah nai dawt bantukin pio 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 nangmah nai dawt bantukin hodah dawt masa kan fial mimi kuku chit phu lu ate dame era လောဘကြည့်ဖို့မဟုတ်ဘူးနော်မာနကြည့်ဖို့လည်းမဟုတ်ဘူးမိမိကိုယ်ကိုကျန်းမာအောင်အရင်ခရုစိုက်ပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခမရမကျန်းမာဘူးဆိုရင်တော့ဘုရားလုံးလုံးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးစကလုံးမကျဝေတဘန်တကန်နင်မလနင်မခနိုင်ဒေါ်လာတီစမယစမရဲမိချပါခနထေမောတီလာသူ့အကြောင်းပါအကျိတ်ဆုံးလဲစမစမရမိချပါသူ့အကြောင်းပါအကျိတ်ဆုံးလဲအဲ့ဒါတော့မပြောနိုင်ဘူးလားစမရဲမိချပါကဒုစမ်နက်ချိုဇေရောင်ဒါစီတီအချွန် rian dang tam tuk ngei ko. Sinain a pawngkam i bawmh herhmi te kha a hmuh ahcun rian dang vialte kaltak dih. Si ko lo maw? Malaysia hin thawng tam tuk an theih. Cuti nan um e, khati nan um e ti hin chim peng. Don't speak other people like the ill of other people. Tu miak um pip matin ne kung ngi phu be chu sa ba. Chin lu miu suin le atte sunan to ye chik phu be chu sa cha ba. ဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါပဲဖျက်တဲ့ခင်ကခိုင်းတာဖြစ်ပါတယ်ချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့ရှိကြပါဘသူမဆူမအပြစ်မတင်ပါနဲ့ခမရတို့ကူညီနိုင်တော့အကုန်လုံးလူကောင်းပြန်ဖြစ်မယ်စကလုံးမအားလုံးလူကောင်းဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကူညီဖို့ပဲလိုတယ်ဖျားသခင်ကဘာပြောလဲဆိုတဲ့ဟာကိုအာပညာရှိတယောက်ကဘာပြောလဲခမရတခုခုမပြောခင်မှာတဲ့ ပြောတာပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်တာဖြစ်ဖြစ် if you are speaking for Christ or against Christ အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုအမြဲတမ်းစဉ်းစားပါတဲ့နတူမီထေပပောခါဖယားတခင်နဲ့ဆန့်ကျင်ပြီးမှလောက်တာလားခရစ်တော်နဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲဖွေဖယားတခင်နဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့ဟာဟလားခမရဆုံးဖြတ်ချက်အမြဲတမ်းချက်တယ်နော်လူတိုင်းကဆုံးဖြတ်ချက်အမြဲတမ်းချက်တယ်မိနစ်တိုင်းဆုံးဖြတ်ချက်ချက်တယ်အဲ့ဒီဆုံးဖြတ်ချက်ကဖယားရဲ့ဆန့်ကျင်မှုဆုံးဖြတ်ချက်လားဖယားအတွက်ဆုံးဖြတ်ချက်လားအဲ့ဒါကို C.S. Lewis ကအမြဲတမ်းမှားတာဖြစ်ပါတယ် C.S. Lewis ဆိုတာကကမ္ဘာပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ socialist လည်းဖြစ်တယ်ပညာရှိလည်းဖြစ်တယ် philosopher လည်းဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့စာတွေကိုကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးဖတ်တယ်သူပြောတဲ့ထဲမှာတစ်ခုပဲကျွန်တော်ပြောမယ်ခမရဘာပဲလုပ်လို့ဘာပဲပြောပြောဖျားသခင်နဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့ဟာပြောမလားဖျားသခင်အတွက်ပြောမလားအဲ့ဒီတစ်ခုပဲအမေရိကန်ဆုံးဖြတ်ပါလို့ C.S. Lewis ကကျွန်တော်တို့ကိုစာနဲ့ရေးပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ရဲ့စကားကတာမန်လူဖြစ်ရင်အနည်းဆုံးတစ်နေ့မှာ800ပြောရမယ်ကျွန်တော်လူမျိုးဆိုရင်2000ခွဲပြောရမယ်အဲ့ဒီထက်စကားပြောနိုင်တဲ့လူကတော့ရန်ကုန်မှာလန်ကာလန်ကာတီလာမမီလာအဲ့ဒီစပီယာရလေတက်မဲတက်မဲတက်မဲလှမ်းမဲလှမ်းမဲလှမ်းမဲတဲ့တန်ကာအဲ့ဒီလူတွေက2000ခွဲပြောတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့စကားမှာခြူတာဖို့အရန်လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပါစက်ကလည်းအရေးကြီးဆုံးဖြစ်နေတယ်ဟုတ်တယ်မို့လားပါစက်ကနဲ့ထွက်တဲ့စကားတွေလည်းကျွန်တော်တို့အားပေးစကားပြောဖို့လိုအပ်တယ်ပြီးတော့ဘုရားအကြောင်းကိုအမြဲအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ပြောဖို့လိုတယ်ပထနေထချွမ်ပင်ဟာစန်တီတခန်အထာတုကျွန်တော်တို့ပါစက်နဲ့ထွက်တဲ့အရာထဲမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်အကြောင်းအမြဲတမ်းပါဖို့လိုအပ်ပါတယ်စကလုံးမကျွန်တော်တို့ဘာအမြဲတမ်းဘာပြောလဲဟောလူကြောင်းဒီလူကြောင်းဟုတ်လားသူတို့ကခမရထမင်းကျွေးလားကျွေးလားထမင်းနဲ့ဘာမှမကျွေးဘဲနဲ့သူမြတ်ကြောင်းကိုပြောနေတာစကလုံးမကျွန်တော်တို့ကအကောင်းပဲကျွန်တော်တို့ပြောပြောဖို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကိုလိုစမှာဘာပြောလဲဆိုတော့ခမရပါစတ်ထက်ကနဲ့မကောင်းတဲ့အရာတွေမထွက်စေပါနဲ့တဲ့။စကလုံးမkan kam hur te bak he ba pi tuk mi se vlei chung ah hin na tampor kan hek lo I don't like your tampor I like your word saklo mo ma cha chun Bible cha zong ne timi chu Jesu man kha bia he ta chun bia chu minung a rak chang ti saklo mo Johan ngan pakhat pathum tiang kan rel ahcun bia cu minung ah rak cang a ti bantuk khan cu bia cu Pathian a si ti bantuk in kan nih zong Jesuh kan lawh chin lengmang nak hnga ding ah kan i zuam bak ding mi cu let us talk good words kan ti kho la maw kan ti kho ko la te Malaysia kan um chung mi kong ceih mi nan um bak an cem maw mi kong cu kan bu pawl cu keimah kong lawng ceih ka ti hna a ruang cu khe lahkhah ka ei mi le ka kong ka ceih mi khe ci seh ti ka duh. La sa sa re ha ne ကျွန်တော်ကြောင်းပြောတဲ့ဟာကြည်ခိုင်းလို့ကြည်ခိုင်းစေချင်လို့ကျွန်တော်ကြောင်းကိုအမေတန်ပြောပါလို့ကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်ဘိတ်ဆိုင်တော့အမေတန်ကြွေးပါကပန်တင်ဟာ Atu Laimi kan fimnak ding Jesuh Khrih fimnak kan i telnak hnga ding ahcun zahan zan zong kan chim cang. Kan hmurka in bia ṭha chuak seh. Is that okay? Kan tuah kho la maw? Kan tuah kho la maw? Sisem keimah hi bia ṭha mak ka chawn ta u. How do I look like? Thawngṭha te kan chimmi ṭha tuk kan i lawm. Am I beautiful? Na dawh. Kan i lawm, kan i lawm. Pa cu beautiful i ti phung si lo cu. Kan pan hin kan chauh tuk ah. Ma cu na tangah pakhat te ka van chim la le ka van diter pa la. Na mihlun cu a hman tawnmi ziaza le ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u ti. Do not lie. Ka fale pawl ka hal hna American ram ah why do you lie ka ti. Ba cong ling ngia pio ra le ka ti. Li ka chim bal ko timi zaangfah tein van ṭhu ta u. Nan dihlak ma nan chim viar. Kan fale pawl kha ziah li nan chim kan ti le kan upa pawl hi hlen lo ahcun ngah lo an ti. Nan theithiam maw? Mah ca cun mi kha an sining te nan cohlan hna lo cun an in hlen peng hna la le nan pawng hrim an ra huam la lo. Atu Bible ca nih zei kan ti? Lai ua kan ti maw lai lo ua kan ti? Na sining te nai chim ruang khin na pawng zor la maw? Khamia man te ya pio lo pawng chia tua mala. Mu chia bu no. ကျွန်တော်တို့ကဘာဆူရင်လဲဆိုရင်တော့သူများကကျွန်တော်တို့ကိုနေဆော့မှာအရန်ဆူရင်တယ်သူများကကျွန်တော်တို့ကိုအထင်သေးမှာအရန်ဆူရင်တယ်ဒါမဲ့သူများကျွန်တော်တို့ကိုအထင်သေးမသေးဆိုတာကျွန်တော်တို့ကလုပ်လို့ရတယ်မှာမဟုတ်ဘူးလူတိုင်းချစ်ချင်းမေတ္တာကိုဘုရားသခင်ကပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလင်ပါနဲ့တဲ့မလင်ပါနဲ့ဖြစ်တဲ့အတိုင်းပဲပြောပါဖြစ်တဲ့အတိုင်းပြောလို့ခမရကိုစော်ကားတဲ့လူရှင်ကျွန်တော်ကိုပြောပါတိတ်တိတ်နေမယ်ဘယ်တော့မှမကူဘူးအရန်ကြောက်တယ်အချေချန်ချွန်းမိမိမိမိကူကူကာကွယ်ချင်းနုံလို့လင်ပြောတာအရန်မြတ်နော်စကလုံးမခမရလင်ပြောလို့ပူပြီးမှတန်ဖူးမကြည့်ဘူးအကျဉ်းစာကပြောပြီးသားအမှန်တရားပဲနေပါလူတွေဘသူမှမပြည့်စုံဘူးဆိုတာသိတယ်မလားမပြည့်စုံတဲ့ဟာကိုမထားချင်နဲ့စကလုံးမဟောဘန်တင်မီကနုံလို့ချိုအဗြဟမ်လင်ကွန်ခနန်ထိုင်မဆယ်ဇွန်နကလိုတာအမေရိကန် president အန်ဝါ်တမီပမန်အခဘေးပိုင်ချိုသူခဘေးကလေနေရာတိုင်းမှာမရှိဘူးအခဘေးပိလဲအဗြဟမ်လင်ကွန်အိုင်ဒိုခိုနာခဒီကဇေဒါကန်တိုလာင်တီလဲအမေရိကန်ပူပလူကချန်ကွတ် ngakchia nute a ruahnak a lak ကလေးတယောက်ရဲ့စာကူပဲသူကတာဝန်ခံပြီးမှလုပ်တယ်အဲ့ဒီကလေးကဘာရေးလဲဆိုတော့ခမရကခဘေးပေးတယ်ဆိုတော့လေအာခမွှေးစွပါတဲ့အာနှခမ်းမွေးထားခိုင်းတာလေနှခမ်းမွေးထားတော့သူ့ရဲ့ခဘေးကမပေါ်တော့ဘူးအဲ့ဒီကလေးတယောက်ကအကြံပြုတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အဖေကပြောတဲ့စကားတစ်ခုကိုကျွန်တော်ပြောပြီးမှအဆုံးသတ်လိုက်မယ်ကျွန်တော်အဖေကဘာပြောခဲ့လဲကျွန်တော်ဖေရောတေတော်ပြီအာ2016မှာဒါမဲ့သူပြောတဲ့စကားကျွန်တော်အမေတမ်းမှတ်မိတာရှိတယ်ဘာလဲဆိုရင်တော့ခမရဟာတဲ့ကြောင်လည်းတက်တယ်စာလည်းအများကြီးတက်တယ်ဒါပေမဲ့ခမရထက်အသက်တရက်တိတရက်ဥပါဒမိခခမရထက်တရက်ပူကြီးတဲ့လူတယောက်ဆိုရင်လည်းအမေရန်ယူတယ်လေးစားပါတဲ့ကန်တော့ခုမဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခမရမတိတဲ့ဟာသူတို့တီးပြီးသားရှိတယ်တဲ့ကျောင်းခန်းမှာပဲပညာမရှိဘူးလို့ကျွန်တော်အဖေကပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေကကျွန်တော်တို့ထက်အသက်ကြီးတဲ့လူတယောက်ဆိုရင်တော့ယူတယ်လေးစားချက်ပါဖျားတခင်ကိုယူတယ်လေးစားပါပထမဆုံးထားပါမကြာချွန်ဟိကိုင်မလေးရှားမီကန်ဦးနာဝီလ်တဲ့ထိုင်ထိုင်စင်ဟေကရာကိုလာတိမီဇာဖတ်တဲ့ကုဝန်သီတိုအခန်ရာဝေလာလောကမဇုံကမ်ဘက်ဝေလိုလိုလာချွန်ချိုလန်တိမ်ထမင်းနဲ့ချက်ပေရဲလူရီလေးရှိတယ်မခပြရောမလာချင်းချက်ဘူးကျွန်တော်တို့တင်တဲ့ဟာကအရင်ကောင်းတယ်မို့လားကန်ချုံမီထားတော့ချိုထိုင်စကိမဘရမထုံကချုပ်ပင်လာလဲနန်ရတ်လောက်စနန်အုံနပ်ရလာကျေးဇူးပြုမှာမနဖန်တရက်ပဲရှိတယ်အားလုံးလာပေးကြပါချစ်ချင်းမေတ္တာနဲ့ကျွန်တော်တို့မိတ်တဟာရဖွင့်ကြဖို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်ဒီညကျွန်တော်ဟောချင်တဲ့ဟာကတော့အများဆုံးထက်ကနေပြီးမှကျွန်တော်တို့ပါဆက်ကနေပြီးမှချီးမွမ်းခြင်းပဲပြောကြပါစို့လူတွေရဲ့အပြစ်ကိုမတင်ဘဲနဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာနဲ့ခွန်အားပေးတဲ့စကားတွေပဲကျွန်တော်တို့ပြောကြပါစို့လို့ကျွန်တော်ပြောချင်လို့ပါတယ်ကဲလို့။